Haino hai lamsogo ani channel o norokno hinkhe tinini hinkhe tinini video hinkhe norok saimankha na ani thumbnail rok nugwino hinkhe tai title rok nugwino hinkhe tini wngkha mane chini kaila panda wngnai hinwi prank khai tongo chwng. Hinkhe norok nai tongdi sabo sabono call khaiwi mane khe amtwi hai mane invite rwnai ta naidi borokni reaction tamo wngno norokno phunuknai nai tongdi. Hinkhe khas hinkhe chini mwsamani dol rokno sakang khainai mane buino to moji rithung moji riya hai da ba hinkhe borokno to sakang sakang amtwi khe sanangnai bwle hinkhe se borok mane borok kisa borok salaiya kwnwi bisas thangwi tonglainani hinkhe mon bagwi ta hinkhe ta call khainai hinkhe. Tabuk hinkhe to chwng tukui rok paidrop no ang to. Hinkhe uansugwi tongo, ang miya horni simi uansugwi tongo thik thik thik. Tini prank khaina hinwi, hinkhe tabuk khailai sinai, call khaidi. Call khaidi. Call khaidi. Swkang wngkha first Dinojit no. Hinkhe sab sabono tini mane prank call khai, hinkhe norokno oro side o photo remix hinjak hinwi sab sabono khai. Saboni reaction bo hai naikha photo nainai. Hello. Oi. Tam khai tong? Tukuna nai tongo. Tukuna nai tongo. Abo tukuna nai. Ha? Khana kare. Taule nwng 4000 damni ri rok kaima kha taule. Ha? Good news. April ni 5 tarik. 5 tarik khoma? 5 tarik jang khoma. Ha? Amtwi no ta. Hota chero. Hota chasi borok mane masung salai paita. Biyang ni phaiba? Tam biyang ni phai? Mane yang ni borok ayang thangkha no. Mane khe ko borok miyao thanglaio ayang ko. O bwrwi dige? Tagin yang ta. Bwrwi dige. Ang uansuk si maya amtwi rong gan hwnwi. Tamo tongsa. Hwnkhe bo kam kuruk se. Mang khang pai, mang khang kai. Nwng pai ma khai da? 4000 taka dan blazer painai sa. Bwswk ta khai? Ang 4000 ni sai da ba. Paisini tia. Oh, oh. Hwnkhe ako tam sing khamo hwnkhe chini kale bar phuru to chwng tam tamo mane imang nukjak nwng to saimani tongkhana. Tam tam imang nukha. Mwsana rok hwnwi chwng to imang nukjak hai ba. Hwnkhe abo to pura ma khailinai. Salsa no ma phai salsa sakang. Ma mwsalainai kintu. Abo to sure norok twi mwsai hwnkhe ang jibono phano bwkha hamglak. Ma abo kunu kok no ba. Hwnkhe ongko tam sani khamo mai chakha. Mai chabai kha, mai chabai kha, tukla naio. Chwng khe tini dibor boya, phung boya, amo hai adang mani ya, thai khe mai chai tong siwo. Angko phungo mai chali, ang khe thai mai chai siwo, tei dibor chali ta tau dibor ni. Hingke abono tini ako nwng bai kok saphuru extra call khai khani sawana hinwi saliya ta. Da kan. Buino call khai sagana. Tukudi akon. Tangkha do. Hingke norok khwnawi tongkha bini reaction bo phai, but bo tukuna nangmani bagwi se call toni o, hai khe call joisa toniya si. Tongthokjak bo khwnawi. Hingke bo ego phuru sao norokni kaila bari phuru khe 4000 ni bo blazer painai phu. Hingke bo kukubni ta painai phu. 5 tarik swkang bo painai. Hai phano mo video upload khaikha hingke bo nugwi thangkhai paikhala. Kintu saliya chwng prank se khaio hinwi. Hingke bo tukuna bagwi se tongkha tabuk, tabuk samno khainai. Tabuk samno khainai. Tabuk samno. Debo khai, bang nang sa. Dip no. Dip no, da kon dip. Dip no sarang. Tabuk dip no. Ten ni number se kwrwi hwnkhe, te borok ni ang mobile mang se number na nangnai. Omo copyright rok phai khe, okhano rok phai na. Dukan rok na. Dukan ni lama. Hello. Oi. Bo jaga? Ang khoi no phai dukan soi. Busy da? Busy ya. Ha? Busy ya, sir. Oh, good news de, nwng nukha na ble status o. Tama? Hai nwng tama ani chini status rok naimani nwng poriwi rwngnai da? Porijak liya. O kobor. Bwsakangni mas ni 5 tarik o. Chini Kailabari. Hingke norok le special dol rok lang, hingke abo khe norok khe sakang sakang ma sayo. Hingke tino chino taboni call khai paio, hingke bo onek khusi wngjak, nwng khusi da sadi. Onek khusi wngjak. Nwng mwsano ta sadi. Horot to bwrwi tha. Wansuk sima, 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 hingke norok bo wansuk. Horot khe. Hingke khana kare, tino jit khe 4000 damni blazer paina phu. Hingke nwng khe bwswk damni blazer paina sa, nwng kwtal paithato. Ya, ri rok hang dak. Ani yango Installment rang rok sima ri ku. Borok naharjak la loan rok naharjak. Tamni loan? O naharjak kisa kam nang rang nahar gari paina. O tam gari nanai ba? Nai na iko ya sedor pan nahar. O, hingke ako nasno kok do, mane khe ekon borok no kok khaina wngla. Hingke ton kha do. Hingke tabuk tai sabono khainai. Tini, oi, Subano. Heda. Subano khainai. Hingke am haya, sinman borok no se khaya. Tabuk tongo de, ang video cut khaisa ano oro number mananai. Hingke tabuk hingke number nakha, hingke oko Yadri porno khaisinai tabuk hingke Yadri porno hingke norok baksa borok siniya na hingke siniya to bono onek kom no sininai no bisi hingke tabuk bono khaisinai bini reaction bo hai phano bini number ano tin charta wng tongkha do hingke bobo twi tongkha bo siniya hai phano o kaisa o khaini gana khanai tongwi norok. Hello. Hello. Yadri phone da? Oh, ya. Ang se. Sabo? Pa, ni mare khorang se bujiliya. Sagorika se. Ang sai mano bono, khorang bujito kahai bono, saboni sangre kisa. Uhu, ni kong salang kiya. Bo promise ang sana nai se, khana, Sagorika khana, se. Khana kata ya. Kaisa good news. Bad news, ni sai no ni kiti sabon. Bad news ya, good news the. Sadi dati. Finally, dream rok, purang twing twing yo. Mane khe imang rok. Nwng to akon sadi ba? Ang ko, tam sanai, bwsakang ni April ni 5 tarik o. Chini Kailabari wng sinai. Oh, congratulations. Hingke, ako, nung, no kintu 3 number o sa aro first wngkha, tino je second wngkha, di nung wngkha 3 number. Hingke norok to mane khas khas bwla hingke mo bagwi norok sakang ma sai tongo, 1 mas sakang. 1 mas. 3 number sama sa tongo, 1 number sakang leng sakang. Tino jite tongthokjak te, bo 4000 tamni belai jak manya khutak. Bo, kolom tisra, jora to bo bosta bura sumthung. Aino ta tamlang thaka hai bana, belai jak sumthung nang le tabuk. Ena kai, tam nai, o, buino lo saimi hai phano, nijini dol hwnkhe, ati kheno advance nang sai tino nang tam hwnkhe, dol hwnkhe, o nang nung ya pattern sang rwna hwnkhe lasima sijang, omo hai khe advance swkang bare samani badai no. Bwkha tongthok ding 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 ding. Oh, wow, wow. Ang step tongthok tongo. Ang ta gan tamo mwsa sina wng no ba. Uhu, yo da mwsa kisa video khai bro hatta. Sari ko mwsa layan ta live o. Eh, do akhon, do akhon Insta ni live o. Tamo tong ba. Tamo khe tamo mai sa tong. Masa tong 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 kok mai mwsa mo. Ya, next expression ma tong hai si. No, no, mwsa mo tipsa tong busu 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 loka se man o. Ayo. Engko, chwng tei khusi wngjak. Khusi to thik no wngjak do, hai phano mane rang puisa ni bagwi kisa amo problem wngjak tongkha ta, tang hinkhe chwngbo to, chwng kaijaknai phano chwngbo onek rang no nang bwle, hai hwnkhe mane dolong no chanani khanani bebak no kiya bagwi ta. Iko ta tei tamsa dolong kwbangma tongo, chana khaninani o bebak chikon mikon, omorok bai chwng dolong no manage khai mano, tei hwnkhe tamo dol hin tongkha sa. Aw, abo to. Omo to mane ang tamni phuru nung, ang tamni phuru nono chuba khe nung gan phuru chuba nai bwle hai do ba. Aw, abo ta dol bam twi no ta. Hwnkhe baksa khe din parole manse harang thango. Bini ortho khe. Baksa khe ta sari ang lasu. Ha? Mai khe maya saya tong ya, tei clear, ang clear khe ta sari. Mai khe maya mane? Din parole manse halam ni saya ne. Baksa kam tei hai wngo, ang khe nakhilo abagino. Bini omo to clear wngya ble, hwnkhe bang ni kha ta. Hwnkhe. Ang tei rong baksa dik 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 tamo hai joma to, tang tang rwnani amorok si. Ufu. Ya, belai belai khe hambai aswk ma chuma bagwi. Tongthokya diba, nini dol ba, ang khe ano waisa phuru khe norok tongthok glak. Ma, ang khe tongthok, ati phuru khe. Hai ba nini sakang ma sana tongo kintu. Aw, ani khali sing sinai. Khali bo phuru nai sa. 2024. Oh, ma. Mane January, February rogo. Ang masingo nung khainai, tam hingke nok paiya. Aw, aw, masingo chao. Chwng masingo kaijaknai hinwi tongmani ta hingke, eko borok se ama hingke kok sanai pai hingke masing se. Miya ono Orpana tam sa saiman. Bo tamo WhatsApp number me, to kwtal WhatsApp number ani to. Ko to istang kan. Kosong, mane sakali kosong. Tamo takon khaijak ko suduk, sita tamo suka buini mang sai tong, buini mang sai tong, buini mang sai tong, buini mang sai tong, buini mang sai tong. Oh, ai asle Orpana no khaijak ko nukda. Nini kok sai se Orpana no khain tongkho. Ati ni sai tongkho bo miya no. Hingke bo tong sak thangnai. Eh, bole bisa thang yang thang jabo nai. Tong tong na. Buini mang sai tong, buini mang sai tong. Nijini se swkang buini chawi nai. Borok kai buini bwsao, tisa rang uti hai uni sala tang khai. Uhu, hingke tabuk wngkha nini pore wngkha, Orpana ya khai Yar Asis no khaisinai. Yar Asis, Yar Asis Kamalpur ni. Bang ta thari ko to ko sara tong suka. Mai, mai, puput lai tong sidi, lai sidi, phapat. Mai sai yang kasual tong mani. Sung, sung tebo, mane khe, sung tini ni ek phati se mai cha phun ko saliya, phun ko saliya do, mane khe phung ni no di bo haya sakata thasing ko chao. Norok, ongko direct de wedding nai na reception, ongko holi rok hinai. Mane khe saimya komo thik kori ko. Khna di, mane khe buini select ang komo khai do, ongko holi rok reception khaya da. Amo to kebo kwrwi, amo to only je sikla rok ni dol simi se. Aw. Hwnkhe ko dress ek ek kanwi sikla rokni dol simi ta, je chini group simi no ta. Au, au. Aro photoshoot rok khainai kisa video rok khainai, omo hai ta, omo hai simi khainai ta, je dol dol simi no ek ri rok kanlai, omo hai ta. Au, au, omo hai hwnkhe oko mane wansukmani hwnkhe ta, ani wansukmani ta, ang bai nini ani wansukmani hwnkhe omo hai do. Mane chini kailabari phuru ta. Mane khe oko video shoot khai glak de ba hwnkhe oko. Hwnkhe chwng mane khe gan songna hinwi chong tongo ta. Mane pal khai ta chwlani yango bo te chwla charjon nang sinai, mane khe eko bini yango hwnkhe ani yango te bwrwi rok charjon nang sinai, am hai khe mane Hindi gan songna hinwi chong tongo ta. Obo no ta. Hwnkhe ang to kuina tubuk glak de ba. Hwnkhe mane khe kuina tubuk hwnkhe o jamani oro misti muk khaya khwnwi hap glak de ba. Hwnkhe aphuru hwnkhe mane ani bwskango bwrwi rok charjon khaiya khwnwi mane mwsaya khwnwi ano mane tubu sini hapiwi amtwi kok ta am hai khe khaijak. Sudu kota jemon o ko Bollywood ko, o tam hinai saka o rigo tukoloma achol koloma singwi bwrwi. Mane khe tam sanai obo le kunu rang puisa bai khaina nangya hai de ba na amo kaisa dolongni. Ang obono sao registration khaidi, registration khaikha hwnkhe tamni hwnkhe chwng je agi sikla phuru je tongthokmani chathokmani obo to nogo tei mangla kaisa sikang khai do. Au, au, abono. Chini dolo bai simi no chalai nang lai khaio, dadi no, dadi no to kunu nangya, only cake simi se ranai. Au. Khe bui hwnkhe wedding o cake rao, omo hwnkhe belai komang thaka bo aram nangya, omo khe Tripura ni komang hwnkhe je o khwna khe kaisa nai tini khe o kaisa party ranai hwnkhe mane Tripura rok aswk khaijak, sak khaikha bai Parmita simi se khaibla mo hai. Mane eko khwna, khwna amo hai khwna kaijaknai tini khaimya phano kok rwi amo swkang phano khainai ta. Tamo hwnkhe ang to mane ang to nogo thang nangla de ba hwnkhe bosomai bo bai malai khainai, bosomai nogo thangnai nobo hachal ya de ba sini to. Obo nwng sa sai no, nini ex nwng khaio. Ha? Obo nwng nini ex khaio. O, o. Nini yang sala nwng lai ba. Nini engo se, nini engo se, nini dolong bai nwng omo registration khaio, abo chwla rok kwrwi bwrwi rok simi se. O, bwrwi rok simi. Nor bwrwi rok simi se kisa. Mane bwrwi rok, mane rok kisa, abo to wansukjak no. Ang bwrwi rok simi se khaio. Mane oko ang khe mane thing no omo oko ten dino to khwna tei kaijaknai tin twi to mane chalai nwng khai de ba bwrwi ni yango. Hwnkhe ang khe omo khaya swkang no bwrwi rok simi dol khaiwi kaisa mane oko cake rawai party khaina hinwi wansuk tongo ta. Mane o chalai nwng dino to bui paran borok bo phaiya de ba. Omo ang khe holding tang khaina mo saiman, tang khaina mo saiman. Mane holding pro jotono mane ko something normal ko jotono yellow color, yellow color jotono dress kanya dua dino to. Au, au. Tomo pani rok aro bo sungnai aro bo mwsamung nai, omo rok ta hwnkhe wedding o tongnai nai no. Au, amono. Haphano imang to kotor kotor nugo. Wansuk man to. Ani aphuru bo tamo tongbo, aphuru kuni se kwrwi bile, sudu buino brum brum sar nangya, dol kesa simi samo ba. Au, abono. Jor. Hwnkhe omo dola dino khalinai. Au, au. O de tawano. Mane kaila bani dino le norma thangya kubui no. Ba, ini thang yang lasiya, ang thangnai mase. Ini am haya, mane kaila bani dino norma thangya, mane o hasa hasa borok hwnkhe simi belai, mane aswk problem tongwi thangna rok hwnkhe to am to ang norok maya hai ba. Hwnkhe yang kaina, yang yang jana, nini yango. Bini yango. Nini, bini yang yango. Hwnkhe, mana nong thangmani. Ganang thango norok khaito. Hwnkhe o hasa hasa ta belai khaina rok hwnkhe jodi problem tongwi, baksa ganang phano problem tongwi thangna rok nangya de ba. Hwnkhe, abo hai hwnkhe to chwngbo narwgwi maya hai de ba. Photo rok naikhe to, photo rok naikhe to, chini twi mano. Hwnkhe oko tamse sanai kwma ang. Oko mane dol rokno to horo se joto kisu hai de ba, salo to okra chakra rokno bebak no par khai se rohorna nango hwnkhe sari ko sini dol kaisa ba. Hwnkhe tei kaisa do, amo kaisa focus khaidi. Joto dol ya baksa tongo. Mano chwng to jamai kwtal kini kwtal hwnkhe ekdom borok no care khlai meng thong do. Care khaimaya, amo to sabo di care khaimaya. Mo tongkho no hwnkhe baksa amo no mane bwkha rok tam hai rwngjak. Negative wansugo kunya jamai je am hai. Ate. Lasi lasi jang hai rwngo mo hai rwngo hwnkhe. Mo to nangya to bihi ya. Hwnkhe so norok bai mane te kebono call khailiya, bwswk tin jono no khaisinai, te khailiya ta kebono. Mane tang hwnkhe video tei vlog thangnai bwla hwnkhe kok saka sate sate hwnkhe tei vlog thana hwnkhe mon bagwi kisa mane borokni reaction bo omo hai mane ani dolongni reaction bo bo hai norokno phunukna bagwi se mane tini ang video khaimani. Hwnkhe o bisingo video khai tongmani jaga bo nokni call phai rwkha ba. Wait, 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 wait. Kisa problem thangkha. Ulta sing sinai bwsa mo. Nai ni di ko. Tam si. Bwtwi khe, bwtwi khe text khlai borok. Oh, ya, kotling kha taphne. Mane khe status rimani kubui kubui da kubui da hinlai chukata. Nang ko naki ma tong naki. Hwnkhe nokni call phai rwkha hwnkhe ba kisa nogo kok khaple problem wngwi thang kha ba. Hwnkhe mon bagwi ang watwi rok khanai aswk mung thamya wngwi thang kha ba. To hwnkhe next vlog nainani bagwi ready tongdi, hwnkhe next vlog hwnkhe tamni nainani mwswng comment khe sadi. Hwnkhe je ani vlog kwtal nai tongnai rok hwnkhe subscribe khai rwdi, hwnkhe kwtal kwtal video haikhe hwnkhe norokni oro notification thangna bagwi. Hwnkhe like khaidi, hwnkhe comment khaidi, comment khaidi tini ni je tini ani video twi haimani mane norok bo bobo hai ma tong. Hwnkhe omo jat kubui kubui chini kunu dino kaila panda wngya tabuk, hwnkhe mane jat dolongno prank khaimani se abo, hwnkhe norok bo sai khwnari hwnkhe kubui wansugwi tong lak ba. Hwnkhe jephuru kaila panda wngnai amo to sure no sanai no vlog o no ang. Hwnkhe tabuk hwnkhe to wngya kho, tabuk wngya. Aswk masingo se kaijaknai hinwi wansugwi tongo, tangma kaijakya, tabuk motamti tangma wngwi thang hai ba. Hwnkhe abo khe ta. Hwnkhe bo year o kaijakno amo tabuk nokno confirm khe saya kho. Hwnkhe o phainai year o phano wngwi mano, tei kaisa next year o phano wngwi mano, bo phano wngwi mano, samiya tabo tabuk ya, tei kok ta. Kaijakno kaijakno omo hai rok nang bwla, mani, mani nang. Hwnkhe next vlog o malaisinai norok ba, bye bye. Hwnkhe to, ako nwng khe sai kheno digadi. Mane khe atirok sawi, nini tini bahai ma tongkha. News channel, news channel. Sade. Ang khe to pura bongni je borok, bongni inspiration tei bongni phunugwi Ang to pura jat kubui hai se ma tong su, borok je kok samani tei samani. Ya, diri phone to mar khe tong suka. Pura kubui kubui hai se khe sahor bo khe to. Na ang bini kok samani khnawi ang pura ang ko. Kubui hino ma. Kubui hino wansuk ang, mane ang kubui kaijak sina ma hai khe wansuk ta. Wow. Kini kaijak musung hai da. Ha? Kaijak no to musung ko ta dolong nai no kaijak no khai musung ta, emni dolong no to. Nwng obo khaina nang di ba. Eke to akon. Nini omo mwkhang tam koyo si ke saka di to. Ang mwkhang de plastic surgery khaijak. Ang tira yo. Ang bagwi koyo. Ang ta babai video khai kha da, mane omte. Actually, ang mwkhang tan bagwi ting saiman. Bon mwkhang ke ang mwkhang le kisa ang koya da, kwar hai tong he. Bo kwar hai. Ang bagwi kisa omo bong do. O jaga ni. Ang mwkhang ya direct khai pamte hai nukya. Direct pamte hai um mobile khai tamo. Moi kokoi to. Ang sao do kaisa mane buino tam sana bono tam sana. Bole tam sana do. Ako ani bai ni am hai do. Ai na nai khang ke. Am hai am kisa am hai ta. Mane am tiyo bahan kisa am ti thukjak ta. Am hai ta ang ke. Ai na nai khe abo hai nugo. Ai na tam jan hai belai. Ahai rok hai nugo. Ke bo ai nai phuru khang nai sinai ta. Ke abo hai nugo ang ke direct direct nai nai khe kun phan kri. Nge sem bin kam bom hai. Ai na nai khe bin kam ti hai no. Nge bin ke video khai di. Ako vlog khai hine bono camera sai di sidi. Ke na bin ka. Bini camera se hamya, phone se hamya. Nge to an ke ani bodol khek, ani bodol khek. Nai diba, yang dikhe iko, thike phai tongkha, yang dikhe thai ke thangkha. Omai khangkha, naigri. Am khaya. Hamya ka hamya ko sidi, an dikhe an mobile ta pai di. Dos hajar khe tong de, kaham khe tong de. Kaham khe tong de. Nung hai. Oi, bini reaction nai ke. Ati rok khe tong ba. Yang dikhe suja do, yang side hi, bini yang side o. Ati khe suja khe phai do, yang dikhe waisa nai khe thango. Iko, o jaga khai, umti yo khai, iko, chupar khe thang tongkha. Mane camera bo motamoti kisa disturb tongo. O, bini sajak khai nahari, ta khe. Iko. Mane iko yang camera Kun dino amti ya, nini camera se ma hai. Nego, uskang asok khe, asok khe ang kok khana to. Mane khe ani camera no kisa problem tongo. Mane khe camera tam jani hai. Ge buin ta berdi. Hingke relo khe to, relo mwkhang amti ya. Mane te kisa juda tang hingke je mane ang dolok khe to ta. Mane ano je direct nukjak khe to, samni to khana. Mane oko video o alada mwkhang nugo, direct alada mwkhang nugo ani. Buini bom hai nuk ang samya to khe ani hingke am hai nugo, direct alada. Hingke mobile o alada. Mobile o khe tamjani hai aswk mane tamjani hai nugo saipa maya. Hingke amono ignore khai tongna tong. Tamo khaina mobile bo damni ma paijaya. Rang kwrwi teisa. Khairokjagwi, khairokjagwi norok ano account o rang gai rwbaila. Video kaham khe khainani bagwi. Uff, bui hai iPhone o ma paikha hingke to, to bwswk khusi wngkhamu. Rang bo kwrwi bile besara. Hingke abaino jenti choli tongwi tao ta. Dam damni mobile twi maya bla. Hingke aswk jora nung sinai. Bye bye.